le réseau des universités islamiques d'Indonésie. Kemudian diangkat juga ada kelas bahasa Jepang. Jadi ada lagi pembelajaran bahasa Mandarin di luar, kita punya juga. Dan berarti akan ada pembelajaran bahasa Prancis lagi. Ini menandakan ini UIN ini sudah tak standar dengan sebuah perguruan tinggi lain. Ya, di samping bahasa Arab dan bahasa Inggris itu sudah menjadi kopi money kita. Quand je, lorsque je montais aujourd'hui, il y a déjà le cours en allemand, le cours en japonais et aussi le cours en autre langue. Et j'espère, en ouvrant cet événement, nous allons.